So gaputi kinabara ti panawon napanunutan ni kadwami nga mayat sa no jay dam unada kasi at least adda danom na jay na lamlami isla siguro basit compare dito ibaba unada. So nga ano inka jay dito marker nga makitam na patunay nga da kajayan tapos makita yung matangiit ni dyan pero nga di pa may pintatarupanan kinabara na talaga. So no bumaba kay jay may mayat ag CR kayo bait baba kasi upat CR di nga to tapos adda dagiti coaster kaslang libre nga sakay nga umuli mapanjay nga to ti dam. So no ada kay jay baba makita yung kitni nga dupay lang kay kayo. Tapos habang umululi kayo na makita yung dito ni kasta dito so ti kunada nga pag naam kano kasta nga kalamis na mabalin siguro at pag napagdalita da picture ng di kam napanan ta permi bara na ta permi nga siguro matalam mo daw ka matano inga itsayo permi kit habang umalal daw mat nga tumatibara na so dandani siguro 50 degrees Celsius kaya tidiada kami dyan nga ito nakaturay mo mambani talalat ako talaga nga ipakat nyo dito pinagnaan kita nyo apo uri permit pudot na ako pero nga ipakat nyo daan dito yun di mo kapsulitan di ba sige kita nyo ba lang. Tapos kasi mo TV na nakadya nga to napintas madya baba na nga to deti damda kung makita mo dito nga nakangiit nga shake dan iso dadagitan dakadya nga to iso dagiti tikas lang king da kumamat nito ya. Tapos syempre pati nga rudmat ni Manong mat ni mamano lang rumareta magagat nga i-video ko na. Gabuta permi bara nakatag-picture tayo kung namin ni pumpapaanawa mat edi Pakistani di kadi inulit mi man na nag-picture kami nung talaga napintas mo dito nga to nung makita yung kita ni floating ada bangka na kita kada kwa nga di kita mapamabalin mga pagluganan kayak ngayon gabuta permi bara na ako namin maminsan to agsubli tayo maminsan kasi talaga nga kayat bara na. Okay, so see you sa next na pupuntahan na naman namin. Bye bye.